أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап, альгьамдулиллагь, Аллагьгъа болсун гьар бир макътавлар. Аллагьу Таала оьзюне лайыкълы кюйде, Аллагьгъа тийишли кюйде, Аллагьны бар ниъматларын къуршайгъан кюйде, Аллагьу Тааланы махлукъатларыны санавунда, Аллагьу Таала таат этилинген чагъы санавда, Аллагьу Таала гюнагь этилинген чагъы санавда Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг биз имам Навави рагьимагьуллагьны китабын Риядус Салигьинни охуй туруп етишгенбиз 21-нчи бёлюкге. Оьзю бабу таавуни алал бирри ват такъва. Олай бёлюк оьзюне имам Навави рагьимагьуллагь гелтирежек Къуран аятлар, гьадислер, бир-бирине кёмек этмекни гьакъындан яхшы ишде ва Аллагьдан къоркъмакълыкъда. Биринчи, гьали башлагъанча охумагъа, бу ерде айтмагъа тарыкъ, бизин дин гелген, гётерилген бирев-биревге кёмек этмек булан, адамлар дин саялы оьзлени малларын, жанларын, оьмюрлерин бермек булан гётерилген дин. Ва бизин дин гётерилген, яйылгъан яхшылыкъман. Бизин дин, бир-бир адамлар тарихден охуп айтмагъа бола, бизин дин дав булан да яйылгъан деп. Дав булан яйылгъан буса, яйылгъандыр 30 проценти яда 40 проценти. Амма тек кёбюсю яны яйылгъан бусурманланы арив къылыгъы булан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны арив къылыгъы булан, яхшылыгъы булан. Гьали ойлашып къарагъыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам нечик адам болмагъа тарыкъ? Оьзю саялы асгьабалар жанларын берген, оьзю саялы асгьабалар бар малы, матагьын, бар затын берген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам нечик адам болгъан? Эгер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам яман адам болгъан буса, булай хасияты, къылыгъы, адамлар булан аралыкъ юрютеген кюй яман болгъан буса, ким бережек эди о саялы оьзюню жанын? Ким о саялы оьзюню яшавун алышдыражакъ эди? Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыгъы, оьзю адамланы да сюеген, адамлар ону да сюеген, шо бизин ислам динни уьйретген зат гьар заманда да. Ва бизин заманда шо лап да етишмейген зат. Алимлени арасында ёкъ шу татывлукъ деп айтагъан зат. Бир алим бир мадрасада охуп битген, бир алим бир пачалыкъда охугъан, бириси бир шагьарда охугъан деп айтып, бир-бирлерин айыра. Шу болмагъа ярамай. Бусурманлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню гьадислеринде айтагъаны йимик, бир къаркъара йимикдир. Сен къайда сюйсенг оху, сен нечакъы сюйсенг оху, сен нечакъы арив сюйсенг оху, нечик сюйсенг, ким сюйсенг бол, сен бусурмансан, башгъа бусурманланы гьайын этмек сени борчунг. Гьар бусурман башгъа бусурманланы дин янындан гьайын эте турса, бусурманлар биринчи ерде бола. Палестинада не болуп тура? Палестинадагъы бусурманланы просто оьлтюрюп тура. Дав да тюгюл онда, бир янгъа уруп тура. Бу яндан къайтарыш да ёкъ деп айтса да ярай. Эки янда бары бусурман пачалыкълар. Эгер шу бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам хасияты къалгъан болгъан буса, бизин бусурман пачалыкъланы башын тутгъанларда, шо Палестинагъа биринчи атылгъан бомба булан, биринчи атылгъан, йиберилген пуля булан дав башланажакъ эди Израильге, террористлеге къаршы да. Амма тек олагъа къаршы дав башлап болагъан бирев де ёкъ бу сагьат. Иманы да ёкъ, эркеклиги де ёкъ. Аллагьу Таала бусурманлагъа эркеклик де берсин, иман да берсин, я Аллагь. Шо бизин аслубуз, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къылыгъы, шо бизде де болма тарыкъ, гьарибизде. Гьали имам Навави рагьимагьуллагь айта: قال الله تعالى, Аллагьу Таала Къуранда айтгъаны: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Аллагьу Таала айта: Гьей бусурманлар, сиз бир-биригизге кёмек этигиз, على البر, яхшы ишлеге, والتقوى, Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа. Шогъар кёмек этигиз бир-биригизге, дей. Бу аятны биз алда да охугъаныкъ. Гьали бирев аят. وقال تعالى, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Аллагьу Таала аср вакъти булан ант эте. Шо экинни намазны вакътиси. Шо Аллагьу Таала шо вакъти булан ант этмеклик, алимлер айта, шо вакъти бек сыйлы экенин англата, дей. Аллагьу Таала, биз билебиз, والفجر деп Къуран аят бар. Фажр деген зат эртен намазны вакътиси. О вакъти булан да Аллагьу Таала Къуранда ант этген. Эртен намазны вакътиси булан ант этемен, дей Аллагьу Таала. والفجر деп айтып. والعصر деп айтып, экинни намазны вакътиси булан ант этемен, дей. Ай, шу эки де вакъти бек берекетли ва бек сыйлы вакътилер экенин англата шу Аллагьу Таала шолар булан ант этмеклик. Аллагьу Таала янгыз сыйлы затлар булан, агьамиятлы затлар булан ант эте. Аллагьу Таала ант этип айта: إن الإنسان لفي خسر. Гертиден де инсанлар, адамлар бары да хуср, хусранлыкъда, уттургъанлыкъда. Хуср деп айта савдюгерде уттурмакълыкъда. Мисал учун, сен бир затны алып сатасан яда сатыв этесен, сен шонда уттурмакълыгъынг, шогъар хуср деп айта. Аллагьу Таала шу сёзню къоллагъан шу Къуран аятда. Инсанлар бары да уттургъан, дей. Неге олай айта? Бизин яшавубуз гьар гюн савдюгер. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта чы: «كل الناس يغدو», дей. Гьар адам эртен туруп, «فبائع نفسه», дей. Гьар ким оьзюню нафсын сата. Гьар ким оьзюн сата, ай, бир ишге бере. Яда Аллагьны разилигин алагъан ишге берип, Аллагьны разилигин къазана. Яда буса шайтанны айтгъанын этип, шайтанны разилигин къазана. Яда женнетни къазана, яда жагьаннемни къазана. Шу бизин яшавубуз савдюгер. Аллагь булангъы савдюгерибиз бизин. Аллагьу Таала айта, шо савдюгерде, яшав савдюгерде бары инсанлар уттургъан, дей. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Бары да инсанлар уттургъан олайлардан къайры, дей. Гьали уттурмагъанлар бар арасында. Шо уттурмагъанлар кимлердир? الذين آمنوا, иман салгъанлар, бусурман болгъанлар, тюз кюйдеги бусурманлар болгъанлар. وعملوا الصالحات, яхшы амаллар этгенлер. Яхшы амал этгенлер. وتواصوا بالحق, бир-бирине гьакъ булан, тюзлюк булан васият этгенлер. Васият этген деген не зат? Просто айтып къоймай. Шуну этсенг шулай деп. Я шуну эт гьари, шуну этмей къойма, шуну этмесенг, сен Аллагьны разилигин алмайсан деп, бир-бирине васият этмек. وتواصوا بالصبر, ва бир-бирине сабурлукъ булан васият этгенлер. Гьали дюньяда тюрлю-тюрлю агьвалатлар бола. Бир-биревлеге къаркъарасына аврув гелип, къыйынлыкълар бола. Бир-биревлеге агьлюсюне хатар-балагь гелип, башгъа тюрлю, нече тюрлю къыйынлыкъ бола бизде бу дюньяда. Ва къыйынлыкъланы сабурлукъ салмагъа къыйын болагъан ерлени лап да уллусу адам гюнагьлардан сабурлукъ салмакъ, гюнагьны этмей къоймакъ, дюньягъа алданмай къалмакъ, Аллагьу Таала борч этип салгъан ишлеге сабурлукъ салмакъ, гьар гюн оьзюню заманларын юрютюп намазлар къылмакъ, бир ай ораза тутмакъ, малындан закат чыгъармакъ, гьажгъа бармакъ, шо сабурлукъ салмакъ, шо Аллагьу Таала борч этген затлагъа да, гьарамлагъа да, шо лап да уллу къыйын ерлер сабурлукъ салмакъ. Ондан сонг геле дюньядагъы агьвалатлар, къыйынлыкълар. Шо гьали кимдир уттурмагъан инсанлар? Иман салгъанлар, иман салып яхшы амаллар этгенлер, иман салып яхшы амал этип, бир-бирине яхшылыкъ булан, гьакъ ёл булан васият этгенлер бир-бирине ва сабурлукъ булан васият этгенлер бир-бирине. Шулар уттурмагъанлар. Къалгъан бары да уттургъанлар. Аллагьу Таала бизин бу дюньяда да, ахыратда да утагъанлардан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин мажлислерибизни къабул этип, гьар шулай жыйылмакълыгъыбызда бар гюнагьларыбызны гечип, бизге гьажны, умраны зувапларын берсин, я Аллагь. Гьали шу биз бек къыйын заманда яшайбыз. Къайсы алимге тынгла, бизин заманда бары да айта, бизин заман къыйын заман дей. Сен эртен туруп къыргъа чыгъасан, не ишде ишлей бусанг да, сен эки янынг гюнагь. Сен уьюнгден ишинге ёлгъа барасан, ёлунгда гёресен гюнагьны, гёрмек булан гюнагь этесен, Къолунга телефонну аласан, бир затгъа тынгламакъ булан гюнагь этесен. Оьзюнг сюйсенг де, сюймесенг де гюнагьгъа тюшеген заман. Шулай мажлислеге гелмеклигибиз, шулай алимлени сёзлерин охумакъ, Къуран аятланы маъналарын охумакъда биз умут этмеге тарыкъбыз гьар заманда да Аллагьу Таала шуланы себебинден гечсин бизин деп айтып. Гертиден де кёп уллу алимлер болгъан, нече илму охугъан, нече адамны охутгъан, амма тек Аллагьу Таала оьзюнден бир гиччи зат саялы гечген. Биз охугъанбыз чы гьадислерде, Аллагьу Таала бир адамны терекни тайдыртгъан деп женнетге гийиртген. Бир адамлардан къыйынлыкъны тайдыртгъан, женнетге гийиртген. Шу биз шуна жыйылмакълыгъыбыздан Аллагьу Таала, мен умут этемен, шолай затларыбыз себеп болгъай да Аллагьу Таала бизге рагьмат этмеге деп айтып. Амин, я Аллагь. Имам Навави рагьимагьуллагь айта. قال الإمام الشافعي. Имам Шафии, рагьматуллагьи алайгьи, рагьимагьуллагь, айтгъан, كلاما معناه, олай сёзлер айтгъан, оьзлени маънасы, имам Шафиини сёзлерини маънасы. إن الناس أو أكثرهم, гертиден бары адамлар деген, яда буса адамланы кёбюсю деген. في غفلة, гъафлатдадыр. Гъафлат деп айтагъан зат адам ойлашмай къоймакълыкъ, унутмакълыкъ. عن تدبر هذه السورة, шу биз охугъан сурадан. Шу биз охугъан сураны маъналарын ойлашмакъда бары да адам яда кёбюсю адам гъафлатда дей. Гьали шу биз охугъан сура Къуранда лап да гиччи сура. والعصر. Имам Шафии рагьимагьуллагь айта, шу сурадан кёп адамлар гъафлатда дей. ولو لم ينزل الله غير هذه السورة لكفت الناس. Эгер Аллагьу Таала шу сурадан къайры дагъы башгъа сура йибермей къойгъан буса да, гьакъыллы инсанлагъа шу сура таманлыкъ этер эди. Шу сура таманлыкъ этер эди бизин яшавубуз толу болмакъ учун. Аллагьу Таала шу сураны йиберип, дагъы сура йибермей къойгъан буса. Бу сёзлер имам Шафии рагьимагьуллагь не затны англата? Шу сураны агьамиятлыгъын англата. Шу сураны маънасын англагъан адамгъа дагъы зат тарыкъ тюгюл, дагъы насигьат, дагъы бир, дагъы затгъа ойлашмагъа тарыкъ тюгюл, шу сурагъа агьамият этип ойлашгъан адам. Аллагьу Таала ант этип айта, о сураны маънасы. Гертиден бары адам унутдургъандыр. Олайлардан къайры, оьзлер иман салып, яхшы амал этип, бир-бирине тюз ёл булан васият этгенлер, ислам динни юрютмек булан ва сабурлукъ булан васият этгенлер бир-бирине. Шулардан къайры къалгъан бары да унутдургъан дей. Имам Шафии шулай уллу сёзлер айтгъан шу сураны гьакъында. وعن أبي عبد الرحمن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال. Бу асгьаба айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله. Ким бир къазаватчыны онгарса Аллагьны ёлуна, فقد غزا, шо адам оьзю къазават этгенде йимик бола. Ким бир адамгъа кёмек этсе, къазаватгъа барагъангъа, оьзю къазаватгъа бармай къалса да, къазават этгенде йимик зувап ала. ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا. Ким бир адам къазаватгъа чыкъгъан заманда, шо къазаватгъа чыкъгъан адамны агьлюсюне къараса, яхшылыкъ этип, дюнья гьажатларын кютюп, ашын, сувун, не геле, гьар бир затын, шо адамны къазават этгенде йимик зувап ала. متفق عليه, токъташгъан гьадис, Бухариде, Муслимде геле. Гьали сизин эсигизде буса да ярай, бир гезик жумада насигьат болду, мен этмедим. Шо насигьатда айтылды къазаватны гьакъындан. Башына бир 15-20 минут къазаватны, жигьатны гьакъындан сёйлеп турду. Сонг артда алимлени сёзлерин гелтирип айтды: бизин заманда бу сагьат биз этип болагъан къазават ёкъ. Къазават бар Палестинада, Гъаззада. Амма тек бу сагьат биз онда барып болмайбыз. Амма тек дав майдангъа чыгъып болмасакъ да, къазават бар бу сагьатда да. Шо заман насигьатда эсгерилди: яшланы илмулу этмек, илму ёлдагъылагъа кёмек этмек, шо бу сагьат сен къазават этгенде йимик боласан. Неге тюгюл эсе де, булай бу сагьат бизде ачыкъ дав юрюлмесе де, дав юрюлюп тура чы. Нечик дав юрюле? Телефондан, сонг гьар бир яшавдагъы структураларда, гьар бир затда бизин динден арек этип тура. Динни понятияларын тайдыртып тура. Нече тюрлю нас, пис затлар чыгъып тура яшавгъа, бизин яшларыбызны бузагъан. Шо давда, Илму давда утмакъ учун бизге къазаватчылар тарыкъ. Къазаватчылар кимлердир илму давда? Мутаалимлер де, алимлер де. Шу гьадислени гелтирме де гелтирип, шу жума насигьатда айтгъаны, ким къазаватчыны онгарса, ай, оьзюню яшын, оьзю кимни салып боламыса, яда башгъа биревню илмуну ёлуна салып, алим этсе, гьакъны ёлун тутуп болагъан, адамланы гьакъгъа чакъырып болагъан, шу адам оьзю этген йимик бола шону. Ким Аллагьны ёлуна, илмугъа берилген адамны агьлюсюню гьайын этсе, шо адам оьзю шо илмуну ёлуна йимик бола дей. Озокъда, къазаватчы да, алим адам да, буланы даражасы бир деп айтмагъа да ярай. Илмудагъы адам да, къазаватдагъы адам да. Неге тюгюл эсе, къазаватгъа чыкъмакъ да къыйын зат, илмуну ёлуна тюшмек де къыйын зат. Къазаватчы болмаса да дин гётерилмей, алим болмаса да гётерилмей. Амма тек алимни сыйлылыгъы дагъы да артыкъ. Неге тюгюл эсе, алим болмаса, къазаватчы адам нечик къазават этме герекни де билмей. Алим шонча да сыйлы, о саялы биз мутаалимлени гьайын этмеге тарыкъбыз, кёп мутаалим тюшеген кюйде ислам илмулагъа. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Абу Саид аль-Худри радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам بعث بعثا إلى بني لحيان. Бир адамланы йиберген Бану Лихьян деп айтагъан тухумгъа, тайпагъа. من هذيل. Гьузайл деп айтагъан тухумдан йиберген олагъа адамланы. فقال, ва олагъа айтгъан: لينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. Прямой переводу: гьар эки адамдан бир адам чыкъсын дей, сиз йиберигиз дей, дав этмек учун. Ва шоланы арасында зувап экевюне де болажакъ дей. Эки адамдан бирисин йиберигиз давгъа, чыкъсын давгъа дей. Зувап экевюне де болажакъ дей. رواه مسلم, имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Муну маънасы, гьали 50 адам бармыса, 25 адам чыкъсын давгъа. Къалгъан 25 адам, бу 25 адамны агьлюсюне къарап, буланы гьайын этсин, буланы ёлгъа чыгъарма онгарылсын дей. Шу давгъа чыкъгъан адамлагъа болагъан зувап шуланы гьайын этгенлеге де болажакъ дей. Шо маънасы шу. Давгъа чыгъагъан заманда дагъы да биз билмеге тарыкъбыз. Бары адам чыкъмай болгъан. Алимлер, илмулу адамлар къала болгъан. Аллагьу Таала Къуранда да айта, къалсын деп айтып, сиз къайтгъан заманда сизин илмугъа уьйретеген кюйдеги адамлар къалсын дей. О саялы давгъа чыгъа болгъан, гьали Умар асгьабаны заманында да, гьали военный структуралар нечик юрюле? Бир отряд гете, бир отряд шагьарда къала. Булар къайтгъан заманда булар гете, шолай юрюте болгъан Умар асгьаба да. Шу гьакъда айтылып гелген гьадис. Амма тек шо чыкъгъан адамгъа, Аллагьны ёлуна жанын, къанын, яшавун береген адамгъа, яда вообще бир ишин, яда бизин заманда гьар заман обязательно алим болма тарыкъ тюгюл адам бир яхшы иш этмек учун. Бизин заман олай заман тюгюл, адам мени илмум ёкъ, мен этмеймен деп айтып, ким дин ишге кёмек этмеге къараймыса, мисал учун, бирев межит тюзмеге айлана, яда буса бирев межитни бир ишине кёмек этмеге айлана. Сен шо адамгъа барып кёмек этсенг де, шо адамны къайгъысын тайдыртсанг да, шо адам этген ишге болагъан зувап сагъа да бола. Гьали бу затланы адамлар англай болгъан буса, яхшы ишлеге адамлар очередде болажакъ эди. Яхшы ишлеге. Гьали шолай затланы гьакъындан бириси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Намаз чакъырмакъны сыйлылыгъын биле болгъан бусагъыз, сиз чёп салажакъ эдигиз дей арагъызда, ким намаз чакъыра», — деп айтып. Ва къыямат гюнню аламатларындан уллу адамлары, алим адамлар намаз чакъырмажакъ дей. Намаз чакъырмакълыкъ бир алим адамлар оьзлеге тийишли тюгюл дейим гёрюп къояжакъ дей. Шо бизин заманда бар зат. Къыямат гюнню аламатлары почти бары да бар, шо да бар. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي ركبا. Ибн Аббас радияллагьу ангьу айта, бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам атлылагъа ёлукъгъан болгъан, всадниклеге, атны уьстюндеги адамлагъа. بالروحاء, Равгьа деп айтагъан ерде. Гьар ерни аты болгъан, шо да Равгьа деген ерде ёлукъгъан. فقال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من القوم؟» Гьей къавум, сиз ким боласыз деген, кимдир булар деп сорагъан. قالوا, жавап берип айтгъан: «المسلمون», бусурманлар деген. فقالوا, о атлылар сорагъан гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «من أنت, сен кимсен?» — деп сорагъан. فقال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أنا رسول الله, мен Аллагьны элчисимен», — деген. Ай, мен пайхаммарман деген. فرفعت إليه امرأة صبيا. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир къатын гиши гётерген гиччи яшны. فقالت, айтгъан: «ألهذا حج؟» Шу гиччи яш гьаж саналамы деп айтып. Шу гиччи яш гьаж къылса саналамы деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «نعم ولك أجر». Санала деген, сагъа ону гьажы саялы зувап да болажакъ деген. Сен яшгъа гьаж къылдыргъан саялы яшгъа болагъан зувап сагъа да болажакъ деген. رواه مسلم, имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Ай, сен гьали биревню элтсенг гьаж къылдырмагъа, шогъар болагъан зувап сагъа да бола. Гьали мундан алына маъна: сен не яхшы ишге себеп болсанг, шо яхшы ишни этеген адамгъа болагъан зувап сагъа да бола деп айтып. Гьали бу ерде булай сорав тува. Яш гьакъылбалыкъ болгъанча гьажгъа барып гьаж къылса, шо Аллагьу Таала борч этип салгъан гьаж таямы шону бойнундан, таймаймы деп. Шогъар жавап шулай. Шо гиччи яш къылгъан гьаж толу кюйде гьажгъа саналына, амма тек шондан шо борчу таймай. Гьакъылбалыкъ болгъан заманда имканлыгъы болса, шогъар борч бола дагъы да гьаж къылмагъа. Зувап бола гиччи заман къылгъан гьажына, саналма да саналына, амма тек шо борч гьаж таймай шону бойнундан. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Абу Муса аль-Ашъариден айтылып геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп. Гьали бу бек агьамиятлы гьадис. الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به. Бусурман хазначы. Хазначы деп кимге айта? Бусурманланы хазнасына къарайгъан, кладына къарайгъан, акъчасы, байлыгъына къарайгъан. الأمين, оьзю аминли болгъан, инамлы болгъан. الذي ينفذ ما أمر به. Олай хазначы оьзюне буюргъан затны толу кюйде эте. فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه. Огъар береген заманда бере толу кюйде, طيبة به نفسه, юреги ачыкъ кюйде, къызгъана туруп тюгюл, къызгъанмайлы бере огъар. Шогъар шолай берген заманда, فيدفعه إلى الذي أمر له به. Шо хазначы да бере шону, кимге берме буюрулгъан буса. Гьали бираз башгъа сёзлер булан англатайым. Бир хазначы бар, къарайгъан бусурманланы хазнасына, малына. Шогъар гелтирип бере бирев, шу адамгъа етишдирерсен деп, яда буса пачасы, имамы айта, шу адамгъа берерсен деп, толу кюйде къолуна гелген затны толу кюйде барып бермеге буюрулгъан адамгъа бере. Ялгъан айтмай, алдатмай, оьзюне къоймай. Шолай адам أحد المتصدقين, садагъа этегенлени бириси дей. Гьали мен акъча беремен хазначыгъа, хазначы етишдире ону бир адамгъа. Садагъа берген магъа да бола зувап, мени садагъамны етишдирген огъар да бола зувап, алдатмайлы, оьзюне къоймайлы етишдирген саялы. Магъа болагъан чагъы бола огъар да. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Неге тюгюл эсе, олай ерде сакъланмагъа къыйын бола деп айта. Кёп мал бар заманда, сен алып къойсанг да билмей, сен яшырып къойсанг да билмей, алдатып къойсанг да билмей, шолай ерде алдатмайлы, оьзюнге къоймайлы, толу кюйде юрютмек гьар затны, шо сен де садагъа бергенде йимик зувап боласан. Дагъы да башгъа маънасы, сен себеп боласан биревню садагъасы башгъа биревге етишдирмеге. وفي رواية, башгъа риваятда айтылына, الذي يعطي ما أمر به, оьзюне бер деп айтгъан затны етишдиреген адам дей. وضبطوا, ва булар токъташдырдылар المتصدقين деген сёзню بفتح القاف, къаф гьарпны фатгьасы булан. متصدقين деп. Булай да айтды дей. مع الكسر النون, нун гьарп да касра болуп. على التثنية. وعكسه على الجمع وكلاهما صحيح. Биревлер дей, متصدقين деп де ярай, متصدقين деп де ярай, экеви де тюз дей. Бу ерде шу бёлюк битди, бир-биревге кёмек этмекни гьакъындан. Гьали чыгъабыз 22-нчи бёлюкге, Аллагь буюрса. باب النصيحة. Насигьатны бёлюгю. Тюнегюн биз Арбаинде как раз шу затны гьакъында охугъаныкъ. Шу гьадис де гележек бугюн де ва шо гьакъда бираз бёлюк. قال تعالى, имам Навави рагьимагьуллагь айта, Аллагьу Таала айтгъан Къуранда, بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. Гертиден гьакъ кюйде иман салгъан бусурманлар бир-бирине дин къардашлардыр дей. Дин къардашлардыр. Агъасы инисини гьайын нечик эте, шо кюйде бусурман бусурманны гьайын этмеге тарыкъ. Аллагьу Таала Къуранда айтгъан зат. Гьали шунда айтылмакълы: «إنما المؤمنون إخوة». Гьакъ кюйде иман салгъанлар дин къардашлар деп айтып. Эгер биз шу дин къардашлыгъыбызны юрютмей бусакъ, эгер биз шу дин къардашлыгъыбызны агьамиятлыгъын англамай бусакъ, о англата не затны? Биз толу кюйде, камил кюйде иман салмагъанны англата. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айтгъан, إخبارا عن نوح عليه السلام, Нугь пайхаммарны гьакъындан хабарлай туруп, Нугь пайхаммарны сёзлерин Аллагьу Таала Къуранда айта. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنصح لكم. Нугь пайхаммар айта болгъан оьзюню къавмуна: «Мен сизге насигьат этемен». Насигьат этмек деген не затдыр? «Мен сизге яхшылыкъ ёрайман», — деп айта болгъан. Насигьат деген затны маънасы яхшылыкъ ёрамакъ, яхшылыкъны гёрсетмек. وعن هود عليه السلام. Гьуд пайхаммарны гьакъындан хабарлай туруп, Аллагьу Таала айта: «وأنا لكم ناصح أمين». Гьуд пайхаммарны сёзлери: «Мен сизге насигьатчыман, яхшылыкъ ёрайгъанман мен сизге, аминун, инамлы болгъанман», — деп айтгъан Гьуд пайхаммар да. Ай, насигьат этмеклик, башгъалагъа яхшылыкъны ёрамакълыкъ бусурманланы, ай, пайхаммарланы къылыкъларындан, пайхаммарланы къылыкъларындан. Ким пайхаммарланы къылыкълары булан къылыкъланмагъа сюе буса, биринчилей юрекде яхшылыкъ болмагъа тарыкъ башгъалагъа да, оьзюне де. Гьадис. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه. Тюнегюн айтгъан шуну гьакъындан, Тамим ибн Авс ад-Дари радияллагьу ангьу айта: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «الدين النصيحة», дин насигьатдыр деген, дин яхшылыкъ ёрамакълыкъ, дин таза ният тутмакълыкъ деген. Насигьат деген сёзню эки маънасын, тюрлю-тюрлю маъналары бар. Шоланы бирлеринден яхшылыкъ ёрамакълыкъ ва таза ният тутмакълыкъ. قلنا, асгьабалар айта, биз сорадыкъ дей: «لمن, кимге яхшылыкъ ёрамакъ? Кимге таза ният тутмакълыкъ?» قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «لله, Аллагьгъа», — деп. Кимге насигьат болма тарыкъ? Биринчи Аллагьгъа. «ولكتابه», Аллагьны китабына, Къурангъа. «ولرسوله», пайхаммаргъа. «ولأئمة المسلمين», бусурманланы имамларына. «وعامتهم», ва савлай бусурманлагъа да. «عامتهم» дегенде, булай обычный бусурманлагъа, обычный халкъгъа. Гьали бир къысгъача маъна берип къояйыкъ. رواه имам Муслим, имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Гьали Аллагьгъа насигьат нечик бола? Аллагьгъа таза ният тутмакълыкъ нечик бола? Аллагьгъа инанмакъ тюз кюйюнде. Аллагьу Таала Къуранда оьзюню гьакъындан билдирген кюйде. Аллагьгъа не зат борч, Аллагь нечик болуп болмай, Аллагь биревге де ошамай, Аллагь бир ерде де тюгюл, Аллагьгъа заман да ёкъ, Аллагь алышынмай, Аллагьгъа да бир зат да алышынмай, Аллагь бар затны бола, Аллагь бар затны биле, Аллагь бар затны эшите, Аллагь бар затны гёре ва башгъа Аллагьу Тааланы сыфатлары. Ва Аллагьны айтгъанын этмек, Аллагьу Таала эт деген затларда, Аллагьны айтгъанын этмек, этме деп айтгъан затларда. Аллагьны сюегенлени сюймек, Аллагь сюйгенлени сюймек. Экинчиси, Къурангъа бакъгъан янда насигьат нечик бола? Къурангъа инанмакъ, Аллагьны китабы деп айтып, Къуранны охумакъ. Къуранны охуйгъан заманда сюйген кюйде охумакъ тюгюл, тюз кюйюнде, гьарпларын гьайын этип, тажвидни гьайын этип, Къуранны къоюп къоймайлы. Ким Къуранны 3 гюнден артыкъ охумаса, шо Къурангъа арт берген адам болуп токътай. Къуран къыямат гюн шафаат этежек, этмей къоймажакъ. Яда сагъа шафаат этежек. Я Аллагьым, шу адам мени охуйду, шу адам менде язылгъан затны юрютдю, мени къоймады деп айтып, шу адам женнетге гийир деп айтажакъ. Яда буса шу адам мени унутду, шу адам мени гьайын да этмеди, шу адам мени гьакъымда эсгерме де эсгермеди, шу адам женнетге гийдирме деп айтып шафаат этежек. Аллагьу Таала биринчилерден этсин бизин, я Аллагь. Къуранны сыйламакъ, Къуранны охуйгъанланы сыйламакъ, Къуранны сюегенлени сюймек, Къуранны уьйренгенлер, Къурангъа гёре яшайгъанланы абурламакъ. Къурангъа бакъгъанда эдеплерден бола, Къуран охуйгъан заманда, муна гьали бу сагьат мен олтуруп турагъан кюйде олтурма да олтуруп, къыблагъа да багъып, Къуранны уьстге де гётерип охумакъ. Къуранны охуйгъан заманда суннат бола арив этип охумакъ. Мисал учун, Алгьамду охуйгъан заманда «Алгьамдулиллагьи роббил аламин». Булай тюгюл. «Алгьамдулиллагьи роббил аламин». Арив тавуш этип охумакъ. Къуран охуйгъан заманда эдеп бола адам пашман болмагъа. Аллагьу Таала, гьали Къуранда кёп зат язылгъан ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буюргъан, Къуран охуйгъан заманда пашман болугъуз деп айтып. Йылагъыз деп айтып буюргъан. Йылап болмай бусагъыз, йылайгъан болугъуз деп айтып буюргъан. Къуран охумакъны эдеплери. Суннат бола Къуранны гече охумакъ. Къуранны гьакъындан айта: «Афдалул ибада къираатул Къуран, тилаватул Къуран», ав кама къала саллаллагьу алайгьи ва саллам. Лап сыйлы ибадат Къуран охумакъ деген. Къуранны маъналарын гьали адам нечикдир? Дюнья якъдан биз, мисал учун айтаман. Мен бир бизнес башлайман, гиччи тюкен ачдым мен. Шо гиччи тюкен ачгъан заманда мени сатывум арив юрюлсе, мен не этемен? Шо тюкенимни уллу этемен мен. Бираз уллу этген заманда дагъы да арив юрюлсе, не этемен? Дагъы да уллу этемен. Сонг уже магъа клиентлер жыйылгъан заманда мен не этемен? Мисал учун, шагьарны бу башында тюкеним бар, бу башында бирдагъы бирин ачаман. Ва шолай гетемен дальше расширяться этип. Дюнья якъдан барыбыз да шолайбыз. Ахырат яндан да шолай болмагъа тарыкъ. Сен алифбаны уьйрендинг, алфавитни. Алифни багъа къошма уьйрендинг. Сонг уьйрендинг охумагъа сёзлени. Сонг уьйрендинг Къуранны охумагъа. Сонг уьйрендинг тажвид ман охумагъа. Къуранны савлай охумагъа уьйрендинг. Шону ман токътап къаламан. Мен, бир-бир адамлар айта: «Мен межитге неге бармайсан?» — деп. Алда да болады, гьали де болады. «Мен битгенмен чи Къуранны охуп, не зат охуйман онда барып?» — деп айта. Динни илмулар охуп битип болагъан кюйдеги зат тюгюл. Динни илмулар охуп битип болагъан кюйде. Къуран охуп къалмакъда адам токътамагъа тарыкъ тюгюл. Сен Къуран охуп, динли болгъандан сонг, сен аста-аста, аста-аста динни илмуларын охуп да билмеге тарыкъсан. Динни илмуларын. Гьали бир адам, мисал учун, уллу уьйлер тюзеген адам, шо охумаса тюзюп болмай чы ону. Уьйню тюзюп болмай охумагъан адам, илмусу ёкъ адам уьйню тюзюп болмай. Илмусу ёкъ адам уллу уьй тюзсе, тюзюп битгенче о уьй ава яда башгъа тюрлю зат бола. Шо, о уллу уьйден эсе бек агьамиятлы бизин дин тюгюл. Илму ёкъ кюйде адам нечик рази болуп бола оьзю динни юрютмеге? Гьали илму охумакъгъа шулай мажлислеге гелип, динни гьакъында тынгламакъ да гире шугъар. Илму охумакъгъа, Къуранны маъналарын англамакъгъа. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Магъа Аллагьу Таала Къуранны йиберди, Къуран ман бирче шону, шо чагъы дагъы да йиберди», — деген. Ай, Къуранны маъналарын. Биз гьали гьар гюн бир аятлар охуйбуз гьар дарсда. Аятланы маъналарын айтабыз. Гьадислер охуйбуз. Любой гьадис бизге Къуранда чакъырагъан затгъа баянлыкъ этеген сёз бола. Любой гьадис. О саялы биз гьадис охуйгъан заманда, биз шариат илмуну охуйгъан заманда биз болабыз Къуранны илмуларын уьйренеген адамлардан. Сонг айтгъан: «Ва ли расулигьи», пайхаммаргъа насигьат деген, яхшылыкъ этмек, таза ният тутмакъ. Ону маънасы пайхаммаргъа инанмакъ, пайхаммарны сюймек, пайхаммарны абурламакъ, пайхаммаргъа кёмек этмек, пайхаммар сав заманына янында болгъанлар къаркъарасы булан, малы булан, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ёкъ гьали бизин яныбызда. Амма тек биз пайхаммаргъа кёмек этип болабыз. Нечик? Динни гётерип. Динни гётерсек, биз пайхаммаргъа кёмек этгендей болабыз. Динни гётерсек, динни юрютсек, динге чакъырсакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ал уламау варасатул анбия». Алимлер пайхаммарланы варислери деген, наследниклери. Пайхаммарны наследниклерине кёмек этмек булан. Бизин заманда нечакъы алим адам бар, аты белгили тюгюл. Нечакъы алим адам бар. Гьали бир-бир спортсменлери бар, ябушуп яда топну артына арив чабып, бир-бир адамлар актёрствону арив этип, савлай дюньягъа белгили болуп къала. А алимлер бар, белгили тюгюл. Шо адамланы авторитетин гётермек. Гьали савлай умматгъа бу сагьат алимлер авторитет тюгюл. Бу сагьат яшлар къайда барма сюесен, ким болма сюесен, кимге ошама сюесен деп сораса, любой спортсменни атын айта кёбюсю яшлар. 80% яда 90% яш шону точно айта. Яда бир актёрну, яда бир спортсменни, яда бир бизнесменни, башгъа биревню айта, шогъар ошама сюемен деп айтып. Шону тайдыртып, авторитетге, модагъа, известностьгъа салмагъа тарыкъбыз алимлени, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлун уьйретегенлени. Шо болуп токътай Пайхаммаргъа бакъгъан янда бизин динни юрютмеклигибиз. Ва ли аимматил муслимин, имамлагъа бакъгъан янда бусурманланы, имамлагъа кёмек этмеклик булан, оланы ишлерине, имамланы хаталарын тюзлемек булан, унутгъан ерине эсин салмакъ булан, имамлагъа тынгламакъ булан, булагъа къаршы чыгъагъанланы токътатмакъ булан, ва бирдагъы да бир керен айтаман, шоланы хаталары болса, шоланы тюзлемек булан. Ва Пайхаммар, тюнегюн гьали эсиме гелмей тура, Ибну Масъудгъа сорагъан болгъан: «Мен султангъа яхшылыкъ булан буюрма сюемисем, яманлыкъ булан гери урма сюемисем, нечик этейим?» — деп айтып. Ибну Масъуд айтгъан: «Сен шону этмей болмаймысан, шо сизин сёзюгюз арагъызда болсун», — деген. Ай, ондан маъна не зат англама тарыкъбыз? Бусурманланы башын тутгъанлар, уллу алимлер, уллу алимлени де бола хаталары, уллу алимлер, имамлар, шоланы хаталарын яшырмакъ, шоланы хаталары шоланы арасында болмакъ, сен айтып, айтма сюемисен шолагъа, шоланы арасында айтмакъ. Неге тюгюл эсе, сен бир имам болсун, алим болсун, ону айыбын тапма табып, ону башын сёйлемек булан огъар болагъан зарал ёкъ, бусурманлагъа бола зарал. Бусурманланы башын тутгъан адам, ону авторитети ёкъ буса, оьзю башын тутгъан бусурманланы арасына, ону айтгъанын да бирев де этмей, ону сёзюне де бирев де тынгламай ва ондан пайда да болмай. Ондан пайда болмай къалмакълыкъгъа себеп ким болду? Ону башын сёйлеп юрюйгенлер. Аллагьны алдында жавап ким бережек? Оьзюню ишин кютген толу кюйдеги имам бережекми? Яда буса имамны авторитетин тайдыртып, башын сёйлегенлер бережекми? Озокъда, башын сёйлегенлер бережек. Ва амматигьим, савлай бусурманлагъа да насигьат болма тарыкъ. О нечикдир? Къысгъача айтгъан заманда, бары да бусурманлагъа сюймексен оьзюнге сюеген затны, шолагъа сюймей къоймакъсан оьзюнге сюймеген затны. Бусурманлагъа насигьат этмекни гьакъындан тюнегюнгю дарсда, шу Арбаин дарсда, 40 гьадис дарсда биз баянлыкъ этдик. Шогъар къарамагъанлар, дарсда болмагъанлар къарап къоярсыз, Аллагь буюрса. Бугюн шу ерин къысгъача шулай битдирип къояйыкъ, иншааллагь. Гьасили, шу гьадисни айтып къояйым къысгъача. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къысгъача англатгъан бизге бизин динибиз не зат экенин. Динибиз бизин насигьат. Насигьат деп айтагъан затны эки маънасы бар. Яхшылыкъ ёрамакъ, тюз ниятлар, таза ниятлар тутмакъ. Кимге насигьат деп сорагъан асгьабалар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: Аллагьгъа, Аллагьны китабы Къурангъа, Аллагьны элчисине Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, бусурманланы башын тутгъанлагъа, имамлар болсун, алимлер болсун, имамлар да гире мунда, я алимлер де гире. Ва амматигьим, ва савлай бусурманлагъа, барына да. Шу бизин динибиз. Шулагъа бакъгъан янына насигьат болмакъ, яхшылыкъ ёрамакъ, таза ният тутмакъ, шу бизин динибиз. Шо ишлер болмаса, бизин динибиз ёкъ йимик. Бизин динибиз ёкъ йимик. Сен Аллагьгъа тюз кюйде инанмаймысан, Къуранны гьакъларын кютмеймисен, Пайхаммарны гьакъларын кютмеймисен, бусурман башын тутгъан имамланы, алимлени гьакъларын кютмеймисен, бусурманланы гьакъларын кютмеймисен, савлай сени дининг ёкъ йимик. Гьали буну тенглешдире башгъа гьадисман, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар. «Ал-гьажжу Арафа» деген. Гьаж Арафа тавда токътамакъ деген. Биз билебиз, гьажда Арафа тавда токътамакъдан башгъа ишлер де бар. Амма тек сен Арафаны этмесенг, сени гьажынг ёкъ болуп къала. Шо кюйде шу гьадисде, сен шу насигьатны юрютмесенг Аллагьгъа, китапгъа, Пайхаммаргъа, бусурманланы имамларына ва башгъа бусурманлагъа, сени дининг ёкъ йимик болуп къала. О саялы бу бек агьамиятлы зат. Сонг, ва ан Жарир ибни Абдиллагь радияллагьу ангьу къал, Жарир ибни Абдиллагь радияллагьу ангьу айта: «Баяъту Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа баяат этдим», — дей. Ай, присяга этдим, дей. Ант ичирив деп айта, по-моему, къумукъча. Присяга этдим, дей, «ала икъами салагь», намаз къылажакъгъа, «ва итаи зака», закат бережекге, «ва нусгьи ли кулли муслимин», гьар бусурман адамгъа яхшылыкъ ёражакъгъа да. Шу зат гьали мен присяга этдим, баят этдим деген затны англата, лап да агьамиятлы затлар. Намаз къылмакъ, ораза тутмакъ ва бусурманлагъа яхшы болмакъ. متفق عليه, бу да токъташгъан гьадис. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Анас асгьабадан айтылып геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп. Шу гьадис бизин тиллерибизде де болмагъа тарыкъ, гьали эсгерилежек гьадис. Бизин юрекде де болмагъа тарыкъ, шунуман яшамагъа тарыкъбыз, шунуман оьлмеге де тарыкъбыз, шунуман яшларыбызны тарбияламагъа тарыкъбыз ва оьзюбюз де тарбияланмагъа тарыкъбыз шу гьадисман. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Сизин биригизни де иманыгъыз камил болмажакъ, сиз оьзюгюзню дин къардашыгъызгъа сюймей туруп, оьзюгюзге сюйген затны. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Шу гьадис къоллана любой ерде. Сени уьюнгде агьлюнг ман яшавунг, къатынынг ман яшавунг, сени хоншуларынг ман яшавунг, сени агъанг-ининг ман яшавунг, сени къурдашларынг ман яшавунг, ювукъларынг ман, сени юртларынг ман яшавунг, сен бирев ман сатыв-алыв юрютеген замандагъы яшав, сонг оьзюнг ишингдеги яшав, бары да яшавубузну къуршай шу бир гьадис. Сен башгъалагъа болмакъсан шолай, башгъалар сагъа нечик болгъанны сюемисен. Сен сюймежексен сени бирев алдатгъанны, сен де алдатма. Сен сюймежексен сени бирев англамай къойгъанны, сен де англама къара адамланы. Ва шолай гьар бир яшавда сен гьали яшларынга тарбия берип турасан. Сен нечик оьзюнге тарбия бергенни сюежексен гьалиги гюнюнге, шолай бермеге тарыкъ. Сени къатынынг бар. Сенден уллу адам, сени атанг, сени ананг, сени алдынгда оьктем болгъанны сюймежексен, сени сан этмейли. Шо кюйде сени къатынынга бакъгъан янда болмагъа ярамай сен оьктем. Къатынынгны борчлу тюгюл затларын борчлу йимик гёрмеге тарыкъ тюгюлсен. Ва шолай гьар бир затлар. Шу гьали бир-бир адамлар бола. Айтаса, сен оьзюнг шолай этген, этип къарасын бир, дей. Адам оьзюню бирев де этип болмажакъдай йимик гёре бир-бир затланы. Олай тюгюл о. Бу дюньяны яшавун бирев де юрютмей Аллагьдан къайры. Аллагьу Таала сагъа олай адам йиберип къойма бола. Этип къарасын бир деп айтагъан затынг яшавгъа чыгъып къалма бола. Этип къаражакъ бирев. Сен бир зат да этип болмажакъсан. Башгъа адамгъа яман болгъанда йимик, сагъа да яман болуп къалмакъ бар бир гюн. Сен алдатгъанда йимик, сени алдатмакълыкъ бар, дагъы да артыкъ къошмакълыкъ да бар сени яманлыгъынг саялы. О саялы биз гьарибиз яхшы болуп, тёбен юрекли болуп, скромный болуп, оьктем болмайлы яшамагъа къаст этме тарыкъбыз барибиз де, бизин бусурман уммат талайлы болагъан кюйде. Бизин уллулар кёбюсю шу динни къылыкълары ман тарбияланмагъан. Амма тек гьали оьсюп гелеген яшланы биз шу тарбия ман тарбияламасакъ, телефонлардан, башгъа тюрлю ерлерден, телевизорлардан бизин яшларыбызны бек яман тарбиялар булан тарбиялап тура. Биз шо яман тарбияны орнундан арив тарбияны салмасакъ, динни асиллигин, аривлюгюн, гёзеллигин салмасакъ, шо наслыкъ, пислик гирежек бизин яшланы юреклерине. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь пайдалы этсин барибизге де, я Аллагь.